Good morning, Junjun! So, what's up mga kapasaway no? So, hari naman kita diri subong. Ang aton nga pag-istoryahan amo ang parte sa istorya true story ni kuno mo natabo dira sa Negros Occidental, no? Okay? True story ni kuno. So, ang istorya may ara pasahero nga masakay sa series ang pasahero nga ina si Choi bulag ti manaog sa Escalante. Okay, sa Escalante siya manaog wala siya kuno pamliti tiga hulat siya sa mga ganilabay nga mga pasahero man nga mapalibre siya. Okay, so ang ginambal niya may ara babae ginharangan niya sang stick ya kay bulag sa harangan niya ambalya sa babae sang ginarangan niya ambalya. Dahil abi basi pwede talaga pangayo bulig sa imo nang wala ko inupliti sa Escalante ko manaog. Kung gusto mo pakton ko tanan nga ginaagyanta, kung mapakot ko tanan librehon mo kupliti hasta sa Escalante. Ti si Inday nagambal man nga ati sige Choy sige deal nagdeal na sila nga duwa nagsakay na sila sa series. So naglabay na sila dira sa may kwan sa may silay hambal sa bay. Ti Choy ano na ni nga lugar ang hambal ko no ni Choy day matyagang ko silay na ni once gani nga mabatian mo gani ang dapyas ang hangin nga gahuni ang tubo silay na pabilat tibaya. Si Inday do na siya no, grabe sa iya ba paktan niya ba ay bilat tibay perfect. Tiyan mo to din sige lang nga sige lakat ang series no series pag labot sa Victorias namangpot naman si Inday. Ti Choy ano na nga lugar basta mapanimawaan mo ganit dahil ang sentral Victorias na ta linti si Inday na puta na kulbaan si Inday basta ba si malayran gisa kuno kay Choy linti baya ti nakalabot na sa kwan paglabot sa Manapla nagambal naman si Inday. Ti Choy ano na nga lugar gumamirsa ni Sinday ano na nga lugar Choy hambal ni Choy. Day once gani nga mapanimuhan mo ang puto Manapla na bilatibay si Inday grabe ka kuba ang tugan Inday. What the fuck si mamalayran sa kay Choy di puta ya pag-abot na sa Cadiz bilatibay pag-abot sa Cadiz nagambal si Inday nga Ti Choy ano na ni Day once gani nga mapanimuan mong uga Cadiz na ta hindi si Inday gaplang lapsi na masi mamalayran gid giisip na sa kwarta mo na nakulbaan na gisang nga masi mamalayran siya lapit na Escalante mo Cadiz Escalante hana nga maglabot sa Escalante ang ginimo ni Inday ingkuot siya nga tubangan ang iya nga sarabambil ingkuot siya kaging pasimot kay Choy ang hambal kay Choy gipasimot siya kay Choy kaya nagambal nga Ti Choy ano na ni nga lugar ang sabat ni Choy ay Day nagbalik tas Cadiz gago silingon ang baho sang atubangan Inday ang baho sang iya nga sarabambil duuga what the fuck hindi puta nga storya ni uy klaro. So damo gini salamat sa Sinder no ang Sinder nga ini amo si Admin Shalugyon. Perfect ka pangalan. Shalugyon. Okay, so madamo gini salamat sa imo sir
Okay? Susubong mang wash out na tano. So wash out na gali. Gina-wash out ko na gali ang mga taga Pulupandan, no? Dira sa mga Sipida family. Pulupandan. Kag dira sa Barangay Jaculing, Bacolod City. Gion family. Perfect. Toledo family. Alright. Okay, next. Pila si by perfect. Porchi TV. Dira man kay Janilo Atiliano. Adrian Tagakay. So wash out na sa inyo, no? Kay Mark Tan and Kathleen Ramirez from Cebu. Bakit hindi ka musang Ilonggo? Okay, so wash out na sa inyo, no? So madamo ging salamat no sa pagpamati. Kung gusto nyo i-share tang inyong istorya, so isend nyo lang sa Facebook page na ako, no? FB page ko, Nonoy Pazaway. Bye! Madamo ging salamat.